Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú noiya discuss loiyóre aiccí. Añár uggúa fúañijjare añí dawot di, zibá niki Muhammad Hashim, onárar muúntu kissú hotá hoibó. Tóile fottí ekzone fúniba, ar zedún niki añár viewer ókkol asó, beggúne dua goríba, sóiyigán alfazottu aibólla. Gollottán zeén niki añáráttu aáiyo noforér, ar fúnaiyó noforér, yíanolla bóli. Tóile añárár Muhammad Hashim bái, keén asó? Ekkána gorí añárár vieweroré kessú tuáñr forisoi fottor do. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Newsor zedún viewer ókkol, audience ókkol asé, añár fúañijja brother ókkol asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Muhammad Hashim, Mongdur uttore añár mera, ar zasé añí ehón así Malaysiar zobinor modé, añár background ettú ze. Ji, ji, cúkuriya, becók. Alhamdulillah, añárár Muhammad Hashim báiye añárár vieweroré to bicí cúndor gorí forisoi fottor diyé. Tóile añárár viewer ókkole beggúne siní faijjé. Toi añí añárár Muhammad Hashim báiyottú añí kessú hotá fusár loiyúm, onor knowledge or mazé, zehánor mazé ki aiyér dé, yíanoré one añárár vieweror muúntu ekkána discuss gorí diba. Foóila cúrur mazé, ek lomboror mazé onor hañsé sual óibo dé. Ehón foóila cúrur sual onor hañsé añáttu óiye dé important. Bangladecór mazé zibá niki háliya delegation aiccé, añárár fodán montiri zibá niki aiccé, tóile íba zibá ítara dhaáiz fañs só zon hát zon aiccé dé, iíne Rohingya kemot aiyónor moksúd sán ki? Ar éçe zaiyóre RSOr Kukulinga tara, Nosurullah tara, Tufi Aippa tara éçe zaiyóre ítarar fúañti tingula donor moksúd sán ki? Ar uitará ki buzí faijjé? Ítara ki hoiyé dé? Tuáñrttú keén lage? Yíanor motamot ekkána gorí. Ji, ji, beca beci cúkuriya Shakir bái, tuáñr ziyán niki question goijjó, yían óiye dé bicí importance asé Rohingya koumolla zanonná zorurot bicí. Ar zasé ki nohó, Rohingya koume cúde zanonná eto important no. Rohingya koumottú zanonor fore zasé híinor uore action plan, híinor uore politics, híinor uore siyasi, endilla Rohingyar ziín niki hókkani robbani alem ulama asé, endilla Rohingyattú hókkani robbani nizor justice sáte ziín niki politics gorédde leader ókkol asé, tarattú híin zasé zaniyoró, hé mozin zasé honekkóta zasé ki solution bair gorónnan hían óilde bicí important bái. Ji, ji. Ziyán niki Bangladecór modé zibá niki uggúa zasé endilla delegation zasé, bair decóttu uggúa delegation zibá aiccé, híbar fúañti héndilla zasé Bangladecór zasé foreign minister A.K. Abdul Momin sáb aiccé, só híyar fore zasé Sokoriyar ba Kosbazaror zibá niki MP sáb tañíyo aiccé. Aiyónor fúañre, aiyónor moksód ki? But Rohingya koumore ziíne genocide gorér ba already goríyoré aiyér, héndilla e ze manúic sontrac, héndilla gunda ókkol ziín niki aiyér, hítara kiyólla Bangladecór sorkari departmentor fúañre kiyólla tará solasol gorér, yían bicí important zorurot zanonnan. Yíanor modé añí uggúa mor báiyain ókkol ar zedún niki Rohingya koum baf bái ókkol asó, ar zasé Arkan Newsor modé zedún niki viewer ókkol asó, onorár icára loiyóre añárár muhtarom jonab Shakir báiye zasé añáre invite goijjé de, yíanor modé añí bicí welcome gorí. E hotá iínoré zasé koumoré zanai de onnanot. Ar zasé ki koumoré zanai didde yían. Bangladecór politics, Bangladecór nomura politics, ziín niki kessú kessú Eciyar bútore kessú kessú decór zasé nomurami politics, siyasi, rajniti. E rajniti héçe bútore lombor 1 hosara rajnitir modde foijjil de híyan óiye de Bangladec. So, oinno decor delegation ziín aiyé, hítarare zase ki bulamutki dibolla. Oinno decor delegation aiyé de hítarar moksod ki, onor moksod tán ki? Hítara aiyé de ki social media dara Rohingya genocide hár, Rohingyare mari feler, Rohingyare haçi feler Bangladecor kempor modde. Óine, yar fore zase sontoras ókkolor fúañti APBn police, RAB, iín miliyóre genocide gorédde híyan zase social media dara, héndilla sára world or modde sóke de asé, dekér, hane fúner. Héndilla zase UN Security Council zar, héndilla zase ICC r modde zar, héndilla zase ICJ r modde zar, héndilla OIC 50 countries iín, seven countries iín asé, hítarar hanor modde giyé e genocide or hotá iín. Yar baade tará ek samne muúmikká aiyé de time iyanor modde aijja cúdu uggwá delegation aiyé de no, ek macor modde óito fare duwá tinnwá endilla endilla Bangladecor modde zase invite goribo endilla delegation ókkol. Tóile Bangladecor zase ki na hoó, sórastro montri giyé de héçe, sórastro montri boiccé. Bosar modde sórastro montrir samne zodi endilla zodi sontoras bahini ókkol zodi zaiyóre, sára duniyar modde declare óiye de ziba, aró subule óiye ziba niki sontoras group asé, iba duniyar modde declare óiye zase terrorist group. Aijja híbare muúntu rakí, héndilla baár decor ziba nomainda aiccé, híbare zase muúntu rakíyóre interview lor otóba hítarar hotábattára fúner. Ó Rohingya zati, gúmot no táikko, cetono. Beci gúm giyó, beci gúm gile yá nizolla zase hóti. Yián buzáite saidde onoráre. Ziba delegation aiccé, híba honó goru yó no, híba gurafuti yó no, híba honó obuz manúic yó no. Tóile muúntu boiccé de manúic honnúa? ARSO r gunda ókkol, ze gundattú otóba tará turamura hotábattára ókkol fusár goijjé, delegation ziba aiccé híba. A.K. Momin, Abdul Momin sábe ze kessú hotábattára hoiyé héndilla ARSO r gunda ókkole fúinni. Tóile iín óilde mor báiyain ókkol, Rohingya koumore ziíne baár decóttu saitá aiyér, tarár dukkór hoctó ziín fúnibolla, buzíbolla, zanibolla aiccé, ítarare especially dukkór hotá híin zase, e mitin híba morot zase hotá híin no tulé. Tuille de undilla, Bangladecor faidalla, ar zase gunda ókkolor faidalla, kibábe zase Rohingya koumore justice sára zase ki na hoó, ítara dui option or modde zase mitin íba goijjé, duiwa option. Uggwá óilde zase kibábe zase Rohingya koumore zase justice sára zase Bangladecottu, endilla Bangladecottu zase ki Bormar modde ziín niki terrorist group zase, e party ókkol Mog bagi asé, tarár hátor modde kengori oro genocide or cikar banaibolla, ekkuare duniyaittú nassó nafot ói zaibolla buli oro zase, hótom goribolla buli oro zase, uggwá plan goijjé, híbafe manúic dibolla kucíc goijjé. Ar dusára lombor modde sára world or modde héndilla dóro, UN ottu zase ki na hoó budget ókkol héndilla sára duniyar budget ókkol Rohingya koumolla ziín age fore dito, híin zase ehón din din zase homi oro ai giyé goi. Óine ze Bangladecor fororastro montri ziba A.K. Abdul Momin sáb zase eçe visit goron mani, héndilla zase ARSO ókkolor gunda zedún niki muúntu boiccé kessú dari fúñzari, kessú kurta fúñzari, óine ze kessú zase ki mosóit modrasa ma ek din gile ar ek din no zade, héndilla kessú bondo ókkolore muúntu loiyóre zase ítarattú kessú hotá ókkol zase ki fusár asár goijjé, yar fore zase delegation ziba aiccé, híbaye zase hotá híin lekíyore loi giyé goi. Hotá óilde mor báiyain ókkol, iín óilde rajniti, búa rajniti. Óine ze, ar Bangladecor rajniti, Bangladecor politics, Bangladecor zase zedún niki e zase ki na hoó situation, iínore añára zase hás gorí oro zase dikkar nindar zana, I hate you. Accá, accá, I hate you. Cúkuriya. Añí buzí faijjí, acá gorí. Cúkuriya, añárar Muhammod Hácim bái. Toi tuáñr hotá beci cúndor óiye, buzó yáttun cúndor ói buzá foribó dé. Yar bade zaiyóre tuáñttú añí arekkán sual gorír, zibá niki añárar yiántu goto haliya foóror bútore ziyán niki añárar Cóimong añárar Arkánor MP giri goijjé dé uggúa murubbi, furan murubbi. Íbaye ekkán live ot ma kessú hotá hoiyé yá. Tóile yar agor ín bad diyóre, yíanor hotá loiyóre añáráttu hoddúr faida óibo? Ar ziín niki añárár koumor bútore, añárár koumolla koume ducmona ducmoni gorér, ei iínottún hoddúr guná óibo? Zodi ettefak óile hoddúr faida óibo dé, yián ekkán goríyore baiththát goríyore buzái do. Beca beci cúkuriya, yián ekkán zasé ze question nan goijjó, yiáno beci zasé ki important, yián zasé añárar Rohingyar situation or bútore eriya. Dóro, añí foila cúrur mazé zasé añárar sabek jonab MP Cóimong sábore zasé añí sadaron public Rohingya hísabe zasé añár torfóttu zasé welcome gorí. Tañí ze kessú zasé hotá hoiyé, yián to hoyek din dóri zasé híbar kessú hotá zasé social media r dara zana giyé, fúna giyé. Añára héndilla oinno time or modé híbar zasé situation híbar hotábattara loiyóre zasé añára oinno time or modé híbar zasé híbar biruddé zasé añára criticize goijjí dé asé. Lekin ekkán hotá Shaker bái, manúic óran óite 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 zasé akéri zehón time aái zaibói goi, tóile manúic íbattú zasé ki sóiyi rastagán zasé sokór muúntu nozorot modé aái zagói. Añí hé hísabe zasé añárar MP Cóimong sábor zasé beca beci cúkuriya adai gorí, híba ek time or modé zasé Rohingyar situation or modé zasé beci héndilla opposite ókkol goijjíl dé asé. Añára híinoré zasé foórai félaiyi, karon ekkán hotár uore añára tamam Rohingya zati ókkole foórai félaiyi MP Cóimong sábor ei ziín niki agor hotá híinoré yá. Ehón hotá óilde, añárar MP Cóimong sábe e hotá híin zodi age foro zodi, age zaiyóre zodi hotá híin tuliyóre ainto, aijja Shahjahan terrorist ziín niki Mog bagi ókkol, e party ókkol ziín niki asé, ítara noiya goríyóre zasé ki dui lombor zasé genocide tará gorí no faitto. Héndilla 9 October ot uggúa goijjé ek lombor genocide Mog bagiye. Dui lombor modé amottor noiya goríyóre zasé 2024 or modé aiyóre. 2024 or modé aiyóre amottor noiya gorí dui lombor zasé operation goríyóre dui lombor genocide gorér. E genocide íba zasé age gorí no faitto. Ageyó no faitto, ehóno gorí no faitto. Zodi añárar MP Cóimong sábe ehón ze hotágin hoór, híin zodi age hoitó, mesal. Añí ahóban goijjúm Shahjahan public hísabe añárar MP Cóimong sábore. One ze kessú age hotá hoiyé de híin añára foórai félaiyi, híin añára sób kessú maf gorí diyí. Ehón Arkanor zobinor modé zasé to rait din 24 gónta maa boináin ókkolore genocide gorédde, rape gorédde, mari féledde, bekanuni, héndilla zasé gór bari zali zedde, híinor biruddé one hotá ókkol tuliyóre aiyór, zebábe tuliyóre aiyór, héndilla tuáñr asé de háiyat tanor modé, tuñí moot kale foijjonto Ruáingar hemayotor modé táko, Allaye tuáñre yíanor modé ajor dibo. Arekkán question, héndilla 95% asé ziín dec bidecót óite otóba decór baáire óite, decór bútore óite, Arkanor zobinot óite, Bangladecór kempot óite, 95%. E manúic íne zasé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde híbare zasé toiyar goijjé. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde híba more zasé ki, fottí uggúa Rohingyar maa boináin ókkolor fuain ókkol asé. Hé hísabe Arkan Rohingya Salvation Army ye zendilla gorí ar mehénnot, zendilla gorí kucíc gorí zar. Añára ahóban goijjum, añára Shahjahan public hísabe añára yián request goijjum de ki jonab MP Suimon sáb, one zasé Arkan Rohingya Salvation Armyr zasé matahátor modé ekzon zimmadari boniyóre fura Rohingya koumolla buli hemayot goríba buliyóre yián añárar torfóttu acá. Ar fúañr fore yiáno hoiyum, zedún añár public báiyain ókkol asé, manúic uggúa ekbar hosúri goijjé, manúic íbare hámaká oboicco maf diya foribó. Duibar hosúri goijjé, manúic íbare maf diya foribó. Tinbar more manúic íbare cásti di faribá de tuáñra. Jonab Suimon sábe ek tarikor more hóraf hoiyé buli híyan loiyóre boi táile noóibo. Añárattú important hoó de yián beci, beci óiye zururot. Cúde itar biruddé uçé, itar biruddé ite. Ekzonor ekzon na ettefaki, ekzonor ekzon hórabi. Iín añára dol mot iín bad diyóre, añárattú asé ek platformor mazé aiyóre, añárattú asé nizor hásil, nizor justice, nizor freedom, nizor azadi, nizor dec, nizor nera, somosto jinis añárattú asé hátor uore tulon nan yián asé, añáttu hoito mone hoór. Ji, ji, cúkuriya. Añárar Muhammod Kacim bái, beci cúkuriya. Añárar Suleiman sáfor kessú tarif fura koumor muúntu aní diyó. Tóile fottí ekzonottú tarif endilla gorí rahón sa. Kiyá manúic hoóde íba búl hoóde barbar nogoré, atikká ebbar goré dé. Te yíanolla. Te yar baade zaiyóre aññí arekkán tuáñttún ekkán añárttu de gola bic óigiyoi. Aññí tuáñttú arekkán yián las. Ei ek hotágan fusálem yián mazé tuáñttún motamot hondilla lage, añár koum iín hondilla goríyoré azadi loi faribó. Ei Bormar hókumot loi, Mog loi, RSO loiyóre, iín loiyóre mukabela gorát añárar freedom fighter keéngorí basibó? Yíanor ekkán aññí giya goijjúm. Tóile foila cúrut Arkanor mazé añárar Ruáingga mozulum ziín niki youth báiyain ókkol asé, úunoré ehón ehón yíantu giyói dé thaim iínor mazé añára elani zodi, toi elani iínor mazé fottí ekzonoré hátiyar dóribolla dhaikké. Añárar maa bóinaindór zulúm basaibólla, ar zulúmor bodola loibólla, ar nizor nizor fararé sóolibolla bóli. Ehón zaiyóre noloiyóre añárar freedom fighteror ziín niki malsamana asé, taráttu nizottún loizaiyóre ítarattú raa foijjé. Farar maincé, somazik maincé eéngorí hoiyé dé noniza. Yián ki loizonor mazé faida accíl? Ehón nonizaiyóre youth fuain fara mazé táki ódode oinno gair koumor zulúm háile kessú sára, hátiya honó ekkán laçí sára, súa sára zulúm háile bála óibo, náki loonor mazé faida accíl? Yián ekkán añára sai. Ji, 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 arekkán question goijjó de, yiánor modde beca beci cúkuriya, yiáno beci asé important Shakir bái, hás gorí yóre añí tamam Rohingya zati baf báiyain decór baire óite, decór bútore óite, Arkanor zobinot óite, bottomane asé ehónor modde ziín Arkanor zobinor modde asé hálot soler. Añí sadaron onoráre asé ki ekkána gorí yóre mesal di sadaron ekkána gorí yóre. Dóro, Mog bagi Arkanor zobinor modde añárar zedún niki youth ókkol, nojuwan ókkol asó, onorátti hoggúa musibotor mukór modde ya. Ek dóronor modde asé Arkanor zobinor modde táile Mog bagir zulumor cikar. Ar Arkan sári zodi Bangladecót zaito sóo tóile Bangladecór modde ar uggúa zulumor cikar. Onorá dekór Bangladecór kempor modde din din, din din, dine ekzon, duizon, tinzon endilla gorí gorí hottá gorér. Hone ARSA e party. Iín óiye de Bangladecór sontras group. Itará óilde Bangladecór sontras group. Dutiyo lombor modde Arkanor zobinor modde ziba niki e nam diyóre, Arkan Army nam di, iba óilde Bangladecór sontras group. Iba óilde Bangladecór ziba Kuki Chin party asé, ibar zasé hálatu bái. Óine ze endilla Bangladecór zasé Sitang cóor foijjonto dohól goríbolla saádde Kuki Chin party iba óite, endilla Arkanor zasé dohól goríbolla bóliyoré zasé tará Sitang cóor, Arkan cóor deniyanore ek goríyoré banaiyóre zasé ki na hoó, zasé Arkanor zobinoré zasé Rohingya koumoré Arkanor zobinottú añza félai ek torfiye tará zasé dec foricalona gorí fare fán, decoré banai fare fán. Iínor modde furafuri Bangladecór sorkar tarálla modot asé, tarálla, taráre hemayot gorér sontras group. Karon kiyólla añí hoit forari. Ziba Kuki Chin party asé, ibaye zodi Bandarbonoré zodi sáriyoré otóba Arkanor zobinottú kessú zaga zodi Bangladecór hókumotoré dedde óile, tóile Bangladece híanoré zasé kobul gorí itaráre kessú modot dile Arkanoré zasé Bormar militarittú kobza gorí faribó, Rohingya koumoré sáf gorí faribó. Yián asól moksód óilde e Mog bagir asól moksód óilde hían. Ar dusára lombor modde ziyán niki question goijjó átiyaror babote. Nojuwan ókkolore yián hoiyum de mor báin, añára de fordesir modde así, añárar hotá hone e no gorer. Onorar mukóttu de onorar sámne ze zulum, onorar sámne kotol am soler, iín dekónor zoriya onora añdá boni giyó goi. Onorar demak zasé ki hálka mikká ói giyó goi, kessú no goler. Hé hísabe yián hoiyum, ó báiyain, Mog bagir zulumottún aró, Mog bagir zulumottún basito mone hoódde óile, éilla Bangladecór zasé ki niki terrorist group ARSA-ttú zodi basito mone hoódde óile, nizere nize, nizere nize Allar rastar modde cóhid ónanor modde yián tuáñlla beci afzol asé, tui moronor baade jonnot. Tui kozar mora kella moitta, tui behazor mora kella moitta. Aijja zasé ARSA-ye zasé dhaki dhaki óre hoór aiyó, tuáñra átiyar lou ai, tuáñra dec tuáñra basó ai, tuáñra zobin tuáñra basó, tuáñrar maa boinaindóre rep goré, zulum goré, híin basó ai tuáñra. Tóile híinore sáñt no diyóre Mog bagir modde zaiyóre sáñt der. Aijja zasé Mog bagir modde sáñt donor zoriya Rohingya koum hoddúr durot talat giyé goi. Zodi Mog bagire sáñt no dito bóliyóre Rohingya koum zasé ki 10 átottú 20 át foijjonto muúmikká boriyóre aitó. Hé hísabe añí ahoban goijjum, duniyai fán ói zaigói faribó de, Arkan Rohingya Salvation Army ttú honódin Arkanore zasé sinaiyóre loi zai no faribó, incállah. Biiznillah, yián onorare hotá dir. Ar titiyo lombor modde, añára endilla endilla ókkol fúnir, Arkanor zobinor modde kessú kessú zagar modde aijjó tabbegiri zasé soler. ARSA-r birudde, ARSA-re dahái der, ARSA-r mal samana dahái der, ARSA-r zasé mal samana ókkolore farar modde soilto no der, zar mal tattú zasé, ze honó hocto goríyore zasé loi zaibó fijjé, endilla zasé añára bout zaga ba zagar modde fúnir de asé. Yiánor modde añí, añár Rohingya koumore Arkanor zobinot asé de báiyain, añárattú yián bade honó rasta nái, onora tabbegiri ero. Wallahi gori hoitté tuáñra tabbe goriba, tuáñra honódin duniyair modde 10 bosór, 20 bosór añí basiyóre cabaci gori háiyum, acá yián bilkul no goríyo, no goríyo, no goríyo. Yiánor modde añí arekkán diyan farar nam dórir hás goríyore. Yián Mondur uttore zasé Mangala hoó, otóba Rekain Seggar modde Teyau. Rekain Seggar modde Teyau buli hoó. Teyau modde Mangalar modde zasé, yar hoyek din age zasé Mog bagi onora deikkó beca beci zulum ókkol goijjé. ARSA-re maitto zar buli hoi Mangalar manúic ókkolore feran furi loi giyé goi, gór duar báñgi diyé, ar só fañs zon manúic ókkolore zasé guli mariyóre hottá goijjé, hoózon manúic dóriyóre loi giyé goi. Ze manúic úne zasé lagai diyó, ze manúic únore dóriyóre loi giyé goi. Héçe bútottu uggúa Nur Muhammod, Mangalar uttor fara. Manúiccúar nam óiye de Nur Muhammod, maincé dhake ador goríyore Hala Boda dhake. Ze manúiccúa tuáñgor loiyó gom, gorib loiyó gom, sób kessú manúicor loiyóre mili zuliyóre táke de héndilla uggúa nojuwan fua. Ibá honó ARSA goré de noó, ibá sazaron uggúa pablik. E manúiccúare zasé uggúa maincé lagai diyóre, manúiccúare dóriyóre loi za báiye. Ehón foijjonto manúic ibár honó unguc no goré, otóba mari félaiye né naki keén goijjé na, Allah bade kiyé no zane. Ze lagai diyó tarare añára húciyare, húciyaror sáte yián zana didde. Ar fúañre fúañre Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki sodosso ókkol, neta kormi ókkol asó, añí sazaron pablik hísabe onorar zasé ahoban zanair. Ze manúiccúaye lagai diyé, manúic íbattú Nur Muhammodore noóile suraiyóre aní dito hoó. Zodi Nur Muhammodore zodi cóhid goijjé de óile, Mangalar zobinor modde ze manúiccúaye lagai diyé, important zurulot de yián manúic íbare dóriyóre zasé ki, duniyaittú nassú nafot gorán nan zasé beci zurulot. Yiánor modde añára, añárar ARSA-r bái ókkolore zasé añára bisar dir sazaron pablik hísabe. Añára duk hocto no sai. Añárar Mangalar zobinor modde ze sazaron manúic asé, inor uore zulum no óuk, inore Mog bagiye zulum gorí no farok. Ze tabbe ókkol uçér, añára no sai de yián, ítara zasé Mangalar zobinor modde zasé duniyair modde foran loiyóre tók, yián añára no sai. Añára zoldittú zoldi bisar sai yiánor modde. Eddúror modde añár boktobbo céc gorír. Ar sazaron lastor hotár modde añí yián hoiyum arbar. Ar tamam Rohingya zati ziíne 95% foijjonto Rohingya ókkole zasé ARSA-re support goré de báiyain ókkol. ARSA-r budget ore, ARSA-r economy re onora baraiyóre loi zo. Onorar muúmikkár mustakbololla. Ar beci din nái mor báiyain ókkol. Arkanor zobin Rohingyar átor modde aite beci din nái. Añára sópponot dekír, Allaye añárare sópponot dahár. Añárar dec añárar átot aiyé de yián. Añárar báiyain tiger ókkol ziín niki Arkanor asé, incállah biiznillah, Arkanor zobinoré zasé ki, nizor zan diya foille dibo de, foran diya foille dibo de. ہم سب کو مر جائیں گے لیکن آزادی نہیں چھوڑوں گا میں۔ This is my Rohingya. This is don't care all. Ducmonoré, honó añárar dhakot kinara ziín niki añárar decór facóbottí dec ókkol añárálla ducmon buli hoiyé de, añára honó halotor modde Rohingya ókkole ínoré añára care no gorí. Zeto ducmoni goríbo gorók, añárar azadi honódin bondo gorí no faribó. Bangladece zeto kisímor zulum goríbo gorók, manúic beggín kempor modde hótom gorók, ہم ایمان نہیں چھوڑوں گا، ہم آزادی نہیں چھوڑوں گا۔ Incállah biiznillah añára Arkanor zobinor malik óiyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya mor báiyain. Añárar viewer ókkol, zedún báiyain de niki video yíanor fúinno, beggúnor cúkuriya. Tóile yar baade zaiyére e video yían saiyére ze zeddúr faro eddúr share goríba. Ar onora zodi subscribe goijjá no tákile subscribe gorí rakíba. Like, comment or mazé kessú zoruriya zodi onorattú zodi sual juwab gorá foille.